Ҫурхи ҫанталӑк улшӑнӑвӗсем организм ҫине те витӗм кӳреҫҫӗ. Сывлӑхлӑ пулма, иммунитета витаминсемпе ҫирӗплетме Камчатка пулли пулӑшать. Ӑна ӑҫта тата хӑҫан туянма пулать? Кун ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Камчатка пуянлӑхӑн тутине, унӑн пӗлтерӗшне тата уссине Чӑваш Енре пурӑнакансем аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ паян та Шупашкарти суту-илӳпе курав центрӗн пиллӗкмӗш хутӗнче ҫын йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Шӑпах унта тутлӑ пулӑпа техӗмлӗ вӑлча сутаҫҫӗ-ҫке. Ҫак хыпара Людмила Чердакова темиҫе кун каяллах илтнӗ. Витаминпа пуян ҫимӗҫ туянас тесе вӑл инҫе ҫула кӗскетсе Шупашкара Куславкка тӑрӑхӗнченех ҫитнӗ. Чавыча, белорыбица. Ну, чавыча самый тутлӑ пулӑ маншӑн. Питӗ ҫуллӑ, питӗ тутлӑ. Пӗрремӗш хут килсессӗн тутанса пӑхрӑм та питӗ килӗшрӗ. Илсе ҫиес пуль терӗм ку пулӑна. Эпӗ пенсинче, ман вӑхӑт пур тата пулли те питӗ тутлӑ вӗт-ха. Мӗнле тутанмасӑр тӑрас? Ҫурхи тапхӑрта пулӑ ҫини уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Вӑл А тата Д витаминсен ҫитменлӗхӗнчен хӑтарма пулӑшнине паллӑ диетологсем те ҫирӗплетнӗ. Камчатка ырлӑхӗнче ҫавӑн пекех омега-3 тата тӗрлӗ микроэлемент пур. Паха енӗсене упраса хӑварас тӗллевпе ӑна шӑнтаҫҫӗ. Ҫур утравран пула Чӑваш Ене тӳрремӗнех турттараҫҫӗ. Тӗтӗмленӗ чухне вара ҫирӗк, чие, улмуҫҫи турачӗсене ҫунтарса хатӗрлеҫҫӗ. Как вӗсем килеҫҫӗ постоянно, укҫана хӗрхенмест, постоянно мӗн чул килӗ ҫавӑн чухлӗ илеп. Укҫа ҫиместпӗр тепӗр. Молодцы, хоть илсе килеҫҫӗ кунта. Галина Яруткинан вара пулӑ туянма пысӑк сӑлтав пур. Ҫавӑнпа вӑл пуринчен малтан тенӗ пекех суту-илӳ центрне ҫитнӗ. Ман ыран ҫуралнӑ кун. 72 тултарса 73-ҫине каяп. Хӑнасем килеҫҫӗ. Уже паян хатӗрленеҫ. Кӑнтӑрла иртсен килме пуҫлаҫ. Ҫавӑнпа ирех пӗрремӗш килсе илтӗм. Кам ҫуралнӑ куна, кам вара ҫывхарса килекен Мӑнкун уявне хатӗрленет. Сентресем ҫинче 35 тӗрлӗ ҫимӗҫ-ҫке. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне килӗшекеннине тупма пултарать. Васкӑр. Камчатка пуллине тата вӑлчине Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗччен сутаҫҫӗ.